Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais aborder la partie de la chimie organique. J'ai rassemblé dans ce cours tous les quatre chapitres de cette partie-là. Avant de commencer la chimie organique, nous devons en premier lieu signaler que la chimie divise en deux branches principales. La branche de la chimie organique et la branche de la chimie minérale. Aujourd'hui, on s'intéresse uniquement à la chimie organique. La chimie organique est connue par l'homme de la préhistoire. L'homme préhistorique utilise déjà les propriétés de quelques composés organiques et on réalise quelques réactions chimiques. Les Égyptiens, les Romains, les Phéniciens employaient un certain nombre de colorants qui étaient d'authentiques composés chimiques. Par exemple, l'indigo, la lézarène et les légendaires rouges, etc. Aussi, l'homme a connu plusieurs transformations chimiques, comme par exemple la transformation des graisses animales. Il a synthétisé le savon par traitement basique. Avant de commencer, il nous faut faire une petite définition de qu'est-ce que la chimie organique. La chimie organique, c'est la chimie qui étudie les substances constituant l'organisme vivant, bien les végétaux, les animaux, etc. Ou synthétique qui contient l'élément carbone. C'est vrai. Ici, la chimie qui s'intéresse à l'étude des organismes vivants, ou bien les organismes synthétiques qui ont la base de carbone. À la base de carbone sont la chimie organique. Dans le 19e siècle, la chimie organique est considérée par l'homme comme étant une force vitale que les chimistes au laboratoire ils ne disposent pas. Avec la synthèse d'un composé organique, les chimistes ne pourront pas le synthétiser. C'est-à-dire la nature est capable de synthétiser un élément organique. Cette idée-là, elle est avec l'humanité jusqu'à le 18e siècle. Je crois que le 18e siècle, le chimiste Wallah, 1828, il a synthétisé l'urée. Il a il a préparé l'allemand synthétisé l'urée. بعد منه c'est-à-dire هذيك اللي كانت عندنا en avant لانه هذاك سميتو la synthèse d'un produit organique et due à une force vitale تجي تلوت هاد l'idée هذه. Le 19e siècle, même au 19e siècle, en 1863, la synthèse de l'acétyline à partir des corps simples par Berthelot. Berthelot, c'est un français. Après, au 20e siècle, la synthèse du glucide par Emil Fischer. Et après, au 20e siècle, les laboratoires de la science sont capables maintenant de synthétiser plusieurs molécules plus compliquées utilisées en médecine et aéronautique et plusieurs domaines de la vie humaine. La chimie minérale, à son tour, c'est quoi? C'est la chimie qui étudie les substances constituant des substances constituant que l'on trouve dans le règne minéral, comme le sol, le sous-sol et l'atmosphère. Les éléments de la chimie minérale. مثلا هذيك الرياكسيون اللي درنا اون افون اونتر لي ميتaux اكسيتيرا لي زاسيد ماشي لي زاسيد كاينين فيهم اللي هما اورغانيك بحال مثلا لي زوكسيد دو ريدكسيون اكسيتيرا. لا بلوبار ديال هاد لي رياكسيون سو سون اون بارتي دو لا شيمي minérale. Très bien. Ressources naturelles des composés organiques. منين كيجيونا هاد لي كومبوزي اورغانيك وكيفاش كتسانتيتيزيو في لا ناتور بهذيك لا فورس اللي سموها نوز اونسيان لا فورس فيتال. باغ اكزومبل اون بلانت كتكون عندنا اون بلانت il soumet كتكون عندنا الفو يكون عندنا لو بارتي دو لا بلوي ولا دي زيليمون ولا باغ ليريغاسيون اكسيتيرا. هاد لو هذا
elle traverse le sol vers les plantes. Lorsque le soleil apparaît, elle envoie ses rayons solaires, les gouttes de l'eau sont absorbées par les racines de la plante et émergent vers les feuilles à l'aide de molécules l'eau. Les plantes, elles absorbent aussi le CO2 de l'atmosphère et l'on transforme à l'aide de molécules de chlorophylle, elles transforment ces deux molécules en molécules de sucre. Le glucose ou bien le fructose. Et en parallèle, la plante, elle, envoie vers l'air le O2. C'est-à-dire l'origine de la molécule organique, c'est une synthèse de la par les plantes, à l'aide de la photosynthèse. C'est-à-dire les plantes, vraiment les responsables de la formation des premières ou les molécules primaires, les molécules primaires organiques. Il y a le sucre, le glucose ou le fructose. Les molécules de fructose ou le glucose, كتستعملهم les plantes باش يسنتيزيو لنا des autres composés organiques. Les organismes comme les plantes et les bactéries autotrophes peuvent synthétiser de la matière organique en utilisant l'énergie lumineuse, le dioxyde de carbone et à partir du dioxyde de carbone. Exemple de la synthèse, il y a la photosynthèse. Le chlorophylle exploite l'énergie lumineuse du soleil pour synthétiser le glucose ou le fructose. كيجمعوا عندنا l'eau H2O, les molécules de H2O, 6 molécules de H2O, plus 6 molécules de CO2, plus la lumière, elle se transforme en O2, 6 molécules de O2, plus une molécule de glucose ou bien de fructose. Les glucides, les sucres élémentaires ou les glucides formés dans le chloroplaste fournissent à la plante entière, ou la plante qui synthétise les feuilles, qui la plante sous forme de saccharose. يعني كيتجمعوا بزاف ديال هاد الموليكول باش يفورميو لينا دو سكاروز. De l'énergie chimique et le squelette carbonique nécessaire à la synthèse de molécules organiques compliquées telles que le protéine et les liquides. Alors, la base des protéines اللي كنشوفوهم في la nature, la base ديالهم هي هذاك لو سكر اللي كيتصنع à partir de la photosynthèse. هذا الجلوسيد هذا كيتجمع باش يعطينا سميتو لو ساكاروز. هذا لو ساكاروز كتستعملوا لي بلونت à l'aide de l'énergie chimique باش يصاوبوا لينا البروتيين et les lipides. هادو هما l'origine ديال la chimie organique. Très bien. Les êtres vivants sont constitués principalement de carbone, l'hydrogène, l'azote et l'oxygène. Lorsqu'un être vivant meurt, يعني هذوك لي ليبيد وهذوك لي بروتيين وهذوك لي سكر كاملين اللي تسنتيزاو à l'aide de la photosynthèse ولا اللي كلاهم ان اتر فيفون في لي بلانت باش يحولهم للوكور ديالو اكسيتيرا. هادو كاملين ملي كيموت ان اتر فيفون sa matière organique est décomposée par l'activité microbienne. يعني فاش كتكون عندنا هاد اون بلانت مثلا هادي كتوقع ليه une décomposition à l'aide de la microbiologie. هادي كيستعملوا هاد لي بلانت هاد لي زانيمو هادو كياخذوا هاد لا ماتيير بريمير وكتديكومبوزا. Très bien. Dans le milieu aérobie, يعني فاش كاين ان اوكسجين كي سيركول، فاش كيكون عندنا ان اوكسجين كي سيركول، tout le carbone se transforme en dioxyde de carbone. يعني هذاك الكربون اللي كيكون في لي بلانت il se fixe على الO2 باش يتسنتيزي لنا لو ديوكسيد دو كربون. Très bien. ملي كيوقع هاد سميتو هاد لا ديكومبوزيسيون ديال هادي على دو دي ميكروب ولا على دو d'oxygène, باش كتوقع عندنا هاد ديكومبوزيسيون ديال هادي elle se transforme en quoi? Elle se commence à se décomposer jusqu'à la disparition totale de la matière organique.
Si la matière sédimente dans le milieu aérobie, comme certains fonds marins, يعني البلايص فاش ما كيكونش عندنا الاكسجين فاش كيتسيديمونتاريزا يعني كيترسب هذاك لا ماتير اورغانيك s'arrête dès que le dioxygène initial présent était consommé. يعني لا ديكومبوزاسيون كتحبس ملي كيتكونسوما لينا هذا لو ديوكسيجين. يعني الا ما بقاش عندنا الاكسجين في الميليو اشنو كيوقع؟ يعني بدات كتديكومبوزا لا ماتير حتى سالا لينا هذاك الاكسجين وما بقاتش كتديكومبوزا انه غيست هذه كتبقى لينا هاد لا ماتير اللي ديكومبوز. اشنو كيوقع ليها؟ كتوقع ليها اون سيديمونتاريزاسيون يعني كيوقع عليها واحد الترسب ديال الطبقات ديال لاغجيل ولا ديال لي ماتير الكيتس ولا اكسيتيرا حتى كتسيديمونتاريزا هاد لا ماتير. هاد لا ماتير il se à l'aide de la pression la couche sédimentaire qui contient la matière organique اللي كتسمى لا كيروجين il se met à des pressions et à des températures يعني كتهبط وكتخضع لا بريسيون ديال لا تير. هاهي كتهبط كتولي سيديمونتير في هاد لا زون هادي صافي. من بعد كتطلع الفوق ملي كتفورما عندنا هنا لو بيترول elle émerge vers le sol. La couche sédimentaire qui contient la matière organique, le kérogène, est soumise à des pressions et à des températures de plus en plus élevées. Et en absence d'oxygène, le kérogène commence à se décomposer pour produire principalement le pétrole. يعني l'origine ديال هذاك البترول اللي كنستعملوه maintenant في plusieurs domaines ديالنا في لا كورون هو l'origine ديالو هي هذيك لي ماتير هذيك لي زيتر فيفون اللي صاوبوا لينا البروتيين ولي ليبيد اكسيتيرا ماتوا ما خضعوش لا ديكومبوزيسيون سواء ميكروبيان ولا ايروبي. هادو كيتسيديمونتاريزاو دو بروش ان بروش على دو لا بريسيون الى لا تمبيراتور. فاش كيهبطوا كتزاد لا تمبيراتور وكيتزاد لا بريسيون سيتادير كيتفورما عندنا كيتفورما عندنا لو كيروجين. من بعد فاش كيتزاد لا بريسيون لي كونديسيون ديال لا تمبيراتور لا بريسيون كيتكون عندنا لو بيترول. ديك لو بيترول ولا لا غاز ناتوريل كيتكون ايميرج كيطلع للفوق ايميرج بور فورمي واحد الريزيرف كيتسمى لو ريزيرف بتروليان. هاد لي ريزيرف هما اللي كنقلبوا عليهم اليد ديال لي زون سيسميك. تري بيان. ملي كنلقاو هذاك بلي اليد دي زون سيسميك كنديروا ليكسبلواتاسيون كنخرجوا هذاك لو بترول. ابخي l'extraction du pétrole brut اشنو كنديروا ليه؟ سو ديغنيي ني با اوتيليزي تيل كيل اي. يعني هذاك البترول بروت اللي كناخذوه ما كنستعملوش ديريكتومون هكا سيتادير il se met à كنستعملو دي ترانسفورماسيون. هاد لي ترانسفورماسيون كنسميوهم لي ترانسفورماسيون دو رافيناج. صافي لو رافيناج il consiste en premier lieu à séparer les hydrocarbures suivant les densités. يعني كنسخنوا هذا وكنعطيوه لا تمبيراتور. هذا هو الفور كيعطينا 350. هادو كيتخضع كيتفابوريزا وكاين اللي كيتفابوريزا كاين اللي كيوقعوا لهم دي زيشونج صافي في لور كاركتيرستيك فيزيك. Au fil du temps nombre de procédés ont été développés. كاين الكراكاج كاين لو ريفورماج اللي غنشوفوهم في لا في هذا الكور الكراكاج لو ريفورماج pour accroître l'appareil des hydrocarbures les plus profitables. يعني بحال هذوك اللي كنستعملوهم بحال ليسانس بحال بزاف ديال هادو كيخضعوا لواحد السيستيم ديال الكراكاج لو ريفورماج وبزاف ديال لي سيستيم. حنا اون سانتيريس اونيكمون في هذا الكور الكراكاج لو ريفورماج باش نخرجوا منه هذاك الغازوال اللي كنستعملوه الفيول اللي كنستعملوه في الطيارات الكيروزين اكسيتيرا وكنحيدوا ليهم لي اون اليمينو لو سوفر. Très bien. إذا في لا شيمي أورغانيك الإليمون اللي هو أكسيال هو لو كربون. لو كربون اللي كيتعتبر الإليمون دو لاكس ديال هاد لا شيمي أورغانيك. إذا le carbone est l'élément central autour de lequel s'est organisée la chimie de la vie. يعني هاد لا شيمي أورغانيك كاملة elle se regroupe autour de carbone. Par exemple, les protéines qui sont d'une catégorie composée carbonée, parmi tant d'autres, ont acquis au cours de l'évolution d'étonnantes variétés de structures des fonctions
Ce sont des molécules extrêmement compliquées dont la masse moléculaire varie de quelques milliers à plusieurs millions. La structure complète n'est connue que pour les cinquantaines d'entre elles et ce sont des molécules extrêmement compliquées dont la masse moléculaire varie de quelques milliards à plusieurs millions. يعني بزاف هاد لي موليكول ديال البروتين كيكونوا لينا بزاف ديال لي ستركتور. يعني واحد الكربون، هذاك الكربون اللي هو الكربون يمكن لي قاد لينا مليون موليكول صافي، وما كنعرفوا منهم غير دي سيكونتين يعني في البيولوجينا اون كوني كو 50 من هاد لي فاريتي ديال البروتين الى لي كومبوزيت. هاد الشيء كامل هاد لا فاريتي اللي كتعطى لينا اللي سوبي اكوا الاكزيستونس دو دو كربون. هو هذا الكربون هذا هو اللي عطى لينا هاد لا فاريتي. علاش بالضبط هذا الكربون؟ بوكوا لو كربون اكزاكتومون ماشي ان اوتر élément ماشي l'oxygène ماشي l'azote ماشي d'autres éléments. Et bien, la réponse à cette question sera trouvée dans l'étude de la structure électronique du carbone, car c'est elle qui le rend apte à fournir la variété de composés. يعني هذاك la structure électronique ديال الكربون la possibilité de nous fournir la variété هذه فين كاينه في هذيك la structure électronique du carbone. La structure électronique du carbone كيفاش دايره؟ comment il est? L'atome de carbone a comme structure électronique K2L4, c'est-à-dire sa couche externe elle n'est pas saturée. L2V, sa couche externe n'est pas saturée. Selon la règle de l'octet, elle cherche à acquérir les 4 électrons qui sont sur la couche externe. C'est-à-dire la couche externe, elle doit être remplie par 4 autres électrons. Elle cherche à acquérir la structure électronique de le gaz noble le plus proche, les wallonions. Pour cela, le carbone forme 4 liaisons covalentes. يعني كيصوب لنا هذا 4 liaisons covalentes pour saturer sa couche externe. Donc on peut dire que le carbone est donc tétravalent. Il a qu'un tétravalent, c'est-à-dire il forme 4 liaisons. هاد لي ليزون اللي كاينين عندنا شنو هما؟ il se lie à 4 كاينه البوسيبيليتي باش يكون عندنا دي ليزون سامبل. il se lie à 4 atomes voisins par des liaisons covalentes simples. La géométrie autour du carbone est un tétraèdre. يعني كاينه البوسيبيليتي يدير لينا 4 ديال لي ليزون avec 4 autres atomes اللي هما ديفيرونت ولا avec 4 atomes mais les liaisons خصهم يكونوا simples. يعني ملي كيدير 4 ليزون سامبل هذيك لا ستركتور اللي كتكون اوتور دو كربون كتكون اون ستركتور اللي هي تيترافالون. يعني بحال واحد البيراميد كيلعب فيه الكربون الدور ديال لو سونتر دو غرافيتي ديالو. يعني وكيبقاو هذوك لي زوتر اتوم في لي سومي ديال هاد لو بيراميد. ولا يمكن يدير لينا اون ليزون دوبل اي دو ليزون سامبل. يعني غيفورمي لنا une liaison double et 2 liaisons simples. Elle se lie à un atome par une double liaison et avec 2 autres atomes par simple liaison en formant un trigonal plomb. يعني غيكون عندنا بحال واحد trigonal plomb اللي كتكون عندنا واحد الزاويه ديال 120 دوغري. ولا كاينه البوسيبيليتي اخرى هو يفورمي لنا 2 liaisons de double liaison. Elle se lie à 2 atomes voisins par 2 doubles liaisons covalentes. La géométrie autour de lui غتكون لينيير بحال مثلا اللي كاينه في السي او 2 هذه. ولا كاينه لا dernière possibilité هو il forme une liaison triple et 2 liaisons et une seule liaison simple بحال مثلا هذه. Très bien. يعني la structure électronique du carbone, la variété de liaisons qu'il peut former un atome de carbone. Très bien. Domaine de présence de la chimie. La chimie organique, fil d'une recherche qui poursuit continuellement. La chimie organique, elle a toujours été en évolution. Elle a toujours une évolution. Qui connaît des savants qui cherchent et recherchent toujours des nouveautés. مثلا la coronavirus, la chimie organique, les savants de la chimie organique,
كيحاولوا منكم يفورميو لينا دي موليكول اللي هما ميديكال اللي غيتستعملوا باش يضربوا لينا هذاك الكورون ليبيديك ديال الفيروس ديال الكورونا. On classe les secteurs de la chimie organique selon le produit formé. يعني كنكلاسيو هادو على حساب لي برودوي فورمي. كاين عندنا اون شيمي لوغد يعني عندها بزاف ديال لي برودوي، يعني كاينه واحد الغزاره في لي برودوي. كاينه الشيمي دي سبيسياليتي كتبرودوي لينا شي حاجه اللي هي تري سبيسيال، وكاينه لا شيمي فين اللي كتبرودوي لينا دي موليكول تري فين بواحد لي كونتيتي اللي هما تري بوتيت، بحال مثلا في لا فارماسيوتيك. La produit se fait en grande quantité par millions de tonnes par an. Par exemple, la carburant est entre combustible liquide. مثلا هنا كتفورمو لينا دي طون، كنصنعو دي طون من هاد لي برودوي. مثلا في لي فيول، لي مازوت، ليسونس اكسيتيرا، هادو كاملين كنصنعو منهم دي مليون دو طون شاك اني. داكشي علاش كنصنفوهم لا شيمي. لا ماتيغ بلاستيك اي إلاستوبلاستيك، الكاوتشو سانتيتيك، هادو كنصاوبو منو حتى هو دي ميليي دو طون شاك اني. غير البنوات ديال الطوموبيل، لي بنو دي زوطوموبيل ولا دي كاميون ولا ديال سميتو ديال الطيارات اكسيتيرا، كنصاوبو منهم دي مليون دو طون شاك اني. لي تكستيل سانتيتيك، الغايون، لي لون، لورلون، التيرغال، الريبسون اكسيتيرا، هادو كاملين اللي كنصاوبو منهم حتى هما دي طون شاك اني. La chimie de spécialité. Chimie d'élaboration des molécules complexes par la réactivité organique. هادو كنسانتيتيزيو دي موليكول اللي عندهم لا رياكتيفيتي اورغانيك، بحال مثلا في لي صابون اي لي ديتيرجون، بحال مثلا في لي كولورون ولا لي بانتور، بحال مثلا في لي كوسميتيك اي لي بارفان. هادو كاملين كيتسموا دي لا شيمي دو سبيسياليتي. كاينه لا شيمي فين، هي دو نو جور اون لابور par synthèse des molécules sophistiquées comme celles des contraceptiques oraux ou des antivirus. مثلا les antivirus là اللي هما كيتستعملوا. إذا هادو هما لي دومين دابليكاسيون ديال لا شيمي اورغانيك. كاينه لا شيمي لور، لا شيمي دو سبيسياليتي و لا شيمي فين. هاديك فاش كنبرودويو دي غروند كونتيتي، بحال مثلا لو مازوت اكسيتيرا، لي زيسونس، لي فيول، لي كيروزين اكسيتيرا، ولا لي بلاستيك ولا الكاوتشو، هنا لي نيلون، لي تكستيل كاملين، هنا لي ديتيرجون، لي كولورون، لي برودوي كوسميتيك، هنا لا شيمي فين كتبرودوي لي ميديكامون في لا فارماسيوتيك اكسيتيرا. Très bien. Molécules organiques. Dans tous les molécules présentent un enchaînement d'atomes de carbone, قلنا ديما الكربون هي l'atome axial ديال هاد لا شيمي اورغانيك par des liaisons. يعني كيكون عندنا اون موليكول دو كربون كيتلياو بيناتهم باغ دي ليزون، فوالا اكسيتيرا. يا اما كيكونوا دي ليزون سامبل بحال هادي، يسمى ليزون كوفالون، ولا دي ليزون دوبل بحال هادو، ولا دي ليزون اللي هما دي ليزون تريبل بحال هادو، افيك دو زوتر موليكول يقدروا يكونوا الهيدروجين اكسيتيرا. هادي كنسميوها هاد لونشينمون ديال لي زاتوم دو كربون ابلي chaîne carbone. هاد لي موليكول اللي هما ديفيرونت على l'hydrogène والكربون كنسموهم certaines molécules. De ces molécules ont plus groupe d'atomes comportant l'oxygène, le chlore, l'azote, le manganèse, etc. هادو كيتسموا لو groupe fonctionnel. هاد لي groupe fonctionnel كنعرفوهم à l'aide de quoi? On les connaît à l'aide de leur réactivité chimique ou à l'aide de leurs propriétés chimiques ou bien leurs propriétés physiques. يعني chaque molécule غير كتبدل هذه كتعطينا une autre des autres propriétés chimiques et des autres propriétés physiques. type de chaîne de carbone. شنو هما لي type de chaîne de carbone اللي كيكونوا عندنا يا اما دي ليغيزون سامبل، يعني لا شين كربون كيكونوا فيها غير دي ليغيزون سامبل، يقولوا لنا عندنا une chaîne saturée. Là, les atomes de carbone se forment à l'aide de liaisons simples. Exemple, la chaîne de propane est saturée. La chaîne كاملة saturée. لأن les liaisons اللي عندي هنا ce sont des liaisons simples. Très bien.
ولا des chaînes insaturées يعني فيها double liaison la triple liaison. Deux atomes de carbone au moins forment une liaison double ou triple. Exemple, la chaîne de propane واحد N est saturée بحال هذه مثلا فيها une double liaison. يقدر تكون فيها une triple liaison غتكون هذه une chaîne insaturée. إذا la chaîne linéaire كتكون عندنا une chaîne اللي هي linéaire. Un atome de carbone est lié à deux autres atomes de carbone au plus. ما كايناش اكثر من deux atomes de carbone كتليا بهم واحد l'atome de carbone. إذا exemple بحال هذه كنلقاو ان هاد l'atome de carbone est lié à cet atome, هاد l'atome est lié à deux autres atomes, mais ما كايناش une troisième atome. هذه كنسميوها une liaison, une chaîne linéaire. ولا يقدر تكون عندنا une chaîne ramifiée ou un atome de carbone ou plus d'atomes de carbone sont liés à plus de deux atomes de carbone. نقدر نلقاو un atome de carbone اللي مع 4 ديال لي اتوم دو كربون ولا مع 3 يعني ما كيكونوش غير جوج. الا كانوا دو زاتوم دو كربون كنقول عندنا اون شي لينيير. الا عندنا اكثر من جوج ديال لي زاتوم دو كربون واحد لاطوم اللي اكثر من جوج كنقول عندنا اون شين غاميفي. بحال مثلا هذه كنلقاو ان هاد لاطوم دو كربون هذا سيت اتوم لا اللي هي ا 2 ا 3 زوتر اتوم دو كربون. يعني هنا عندنا اون شين اللي هي اون شين غاميفي. هذه كتسمى 3 ميثيل نو 3 ميثيل برو بينتان 3 ميثيل بينتان. chaîne cyclique. La chaîne cyclique, un atome de carbone est lié à deux autres atomes de carbone au moins. جميع les atomes كيتليو مع deux atomes. بحال هذه إلا مشينا لأي أتوم من هادو كنلقاو عندنا هنا جوج ديال لي زاتوم اوتر دو كاربون. طري بيان. بحال السيكلو هذه كتسمى لو سيكلو بينتان. كاينه لا فورمول بروت. اشنا هي لا فورمول بروت؟ هي كنمونسيونيو كنسينياليو لاطوم لي زاتوم ديال الكربون اللي عندنا بواحد لانديس ديال لو نومبر ديالهم، و لي زاتوم ديدروجين اللي عندنا بان انديس ديال النومبر ديالهم، الاكسجين بالانديس ديال النومبر ديالهم. Elle mentionne la nature et le nombre d'atomes qui composent la molécule. Exemple, le butane, C4H10. L'alanine, C3H7NO2. يعني كنسينياليو هنا l'atome مع le nombre ديالها، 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 etc. وكاينه une formule اللي هي semi-développée. Une formule D est semi-développée représente les molécules en montrant la nature des liaisons carbone-carbone et entre les différents groupes qui composent la molécule. هنا ما كنسينياليوش لي liaisons hydrogène-carbone. Exemple, هنا كنديرو liaison carbone-carbone carbone-carbone ولا azote carbone carbone-oxygène. Les autres ما كنسينياليوهمش la structure. وكاينه عندنا لا فورمول ديفلوبي هي لا ريبريزونطاسيون دو توت لي تيب دي ليغيزون اللي كاينين في لا موليكول. ريبريزونط توت لي ليغيزون دون لا موليكول. بحال مثلا هذه ديال البيتان كنسيمياليو كاملين لي ليغيزون ديال لا لينين كنسيمياليو كاملين لي ليغيزون اللي عندنا. سيتادير هنا كتسمى اون فورمول دو ديفلوبي. هذا لا فورمول ديفلوبي قليل فين كتستعمل لا بلو يوتيليزابل هي لا فورمول semi-développé. وكاينه عندنا لا ريبريزونطاسيون توبولوجيك. هاد لا ريبريزونطاسيون توبولوجيك ما كنسينياليوش لي زاتوم، on signale uniquement les liaisons. Une représentation très simplifiée de la molécule. La chaîne carbonée est disposée en zigzag. يعني فين ما كيكون الكربون كان هذاك لا liaison كتزيغزاغا qui comporte les ramifications et les atomes de carbone et les atomes d'hydrogène qui leur sont liés ne sont pas représentés. يعني الكربون والهيدروجين ما كنسينياليوهمش. Les liaisons multiples sont mentionnées. Les atomes autres que le carbone et l'hydrogène figurent par leur symbole. يعني ما كنسمبوليجيوش غير الكربون مع الهيدروجين، les autres كنحطوا لهم la signification ديالهم. exemple بحال مثلا هذه البوتان كاينه كربون هيدروجين كربون يعني شحال من اتوم كربون 4 هما 4 اتوم اونسيليا هنا 4 اتوم
واحد لاطوم في الزيكزاك هنا كاين ان اوتر اتوم كاين ان اوتر اتوم في الزيكزاك هنا كاين ان اوتر اتوم في الاكستريميتي اوسي كاين ان اوتر اتوم هنا بالنسبه للبيتين لي زانسين باغ اكزومبل هنا غنسينياليو هاد لاطوم و دوبل ليزون اتوم اي اتوم هنا الكربون الاول الكربون الثاني لا دوبل ليزون كربون كربون البروبانول بالنسبه للبروبانول كنسينياليو غير الاكسجين هنا الكربون الاول ها هو الكربون الثاني ها هو الكربون الثالث سي سيلويلا وكنسينياليو الاكسجين هادو هما لي تيب ديال لي زونشينمون اللي كيكونوا في لا شيمي اورغانيك تري بيان les alcanes ce sont les hydrocarbures saturés هما هادوك les hydrocarbures اللي فيهم غير الكربون مع الهيدروجين qui contient que les atomes de carbone et d'hydrogène وكيكونوا فيهم غير لي ليزون سامبل il y a pas de liaison triple ولا liaison double كلهم ce sont des liaisons simples وما كاينش شي اتوم اخر من غير الكربون et l'oxygène les alcanes linéaires ont la formule brute de la forme CnH2n plus 2. Les alcanes cycliques ont la formule كاين عندنا les alcanes linéaires وكاين les alcanes cycliques les formes CnH2n. La nomenclature. Les alcanes linéaires. Les alcanes linéaires sont nommés en utilisant les préfixes grecs indiquant le nombre d'atomes de carbone que l'on fait suivre de suffixe an. يعني كنشوفوا ان اللي عندنا هنا اشنو هو النمبر اللي عندنا هنا كنرجعوا لانديكاسيون سميتو البريفيكس غريك ديال هذا النمبر كنحطوه وكنتبعوه بان. اكزومبل بحال مثلا الا عندنا واحد كنقولوا الميت وكنزيدوا عليه ان كيولي لو ميثان. دو ايت كنزيدوا ان كيولوا لي ايثان. سي 3 هو البروب كنزيدوا ليه ان كيولي بروبان. 4 بيتان. 5 بينتان. 6 هيكسان. 7 هيبتان. 8 هيبتان. 8 اوكتان. 9 نونان. 10 ديكان. 11 اوني ديكان. 12 بليزيور راه كاينين بزاف حتى في هاد لي زاركان كنوصلوا حتى تقريبا حتى 30 اللي هو تريكونتان. وكاين الفان اللي هو ليكوزان. كاين 12 هو الدوديكان اكسيتيرا. وكيختلفوا هادو في لي بروبريتي فيزيك شيميك ديالهم. Très bien. Les alcanes ramifiés. Pour nommer les alcanes ramifiés, on considère qu'elles sont formées d'une chaîne principale. C'est كنقلبوا على واحد الشين اللي فيها le plus grand nombre ديال les atomes de carbone. Les autres كنسميوهم les groupes alkyles ولا هما les substituts. صافي كنقلبوا على واحد لونشينمون ديال les atomes اللي غيعطيني le plus grande chaîne ديال les atomes. وكنتبعوا وكنشوفوا لي زالكيل وكنعطيوهم نحاولوا ما يمكن نعطيوهم لا نيميروطاسيون لا بلو بوتيت. بحال هادي مثلا عندنا لو كربون لا شي لا بلو لونغ. فوالا لا شي لا بلو لونغ هي هادي ولا يمكن لينا ناخذوا هادي بحال سي لا سي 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 ولا يمكن لينا نمشيو لهادي سي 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 سي. صافي وهذا كيتسمى لو سبستيتيون ولا لو جروب الكي. هنا شحال عندنا من اتوم 1 2 3 4 سيتادير عندنا البيتان ولكن نحاولوا يمكن هذا لو سبستيتيون نعطيو لو بلو بوتي نومبر اللي هو بوسيبل. يعني الا جينا من هذا لو سونس 1 2 3 4 غتولي هذه عندها هذا الكربون اللي فيه السبستيتيون فيه 2. اما الا جينا من هنا 1 2 3 غيولي عندها هذا الكربون اللي هو سبستيتيي كيكون عنده النومبر 3. سيتادير اون شوازي هذا لو سونس بحيث هذا غيكون عنده لو بلو بيتي نومبر. صافي كاين عندنا ان شين لينيير اي ان سبستي كيتسمى لو سبستيتيون. صافي هذا الكربون هذا سي اش 3 سي ان سي سبستيتيون. نون دي جروب الكيل
كنوميو هاد لي زالكيل هادو كيفاش كنوميوهم ونو لو سبستيتيون ليا على شين برينسيبال dérivé de l'alkane linéaire correspondant en remplaçant le suffixe an par le suffixe il. Exemple, le méthane qui est méthyle, l'éthane il est le méthyle, propyle, butyl, pentyl, hexyle, heptyle, octyl, nonyle et dicyl. C'est vrai qu'on remplace an par il. Les noms les alcanes. Très bien. Règle de nomenclature. La chaîne carbonée la plus longue est appelée chaîne principale. Son nombre d'atomes déterminé le nom de l'alcane. La chaîne, le nombre des alcanes, le nombre des carbones, la chaîne principale, qui est le nombre le nom de l'alcane. Par exemple, on a la plus longue chaîne, هي هذه فيها c'est-à-dire les atomes هذه هي لا chaîne الاولى الا خدينا لا دوزيام chaîne فيها 5 atomes troisième chaîne اللي هي possible فيها 6 atomes c'est-à-dire le plus grand enchaînement اللي عندنا هنا هو 6 atomes يعني غنشوزيو هذه من بعد dans ce cas c'est le hexane يعني هذا l'enchaînement اللي عندي هو الهكسان 1 2 3 4 5 6 6 atomes, c'est le hexane. On numérote la chaîne principale de façon à ce que le numéro, le premier atome de carbone, porte une ramification soit de plus petite possible. يعني هذا الكربون اللي كيتاخذ اللي فيها الراميفيكاسيون بين لو سبستيتيون هذه مع هذه خصنا نحاولوا يمكن نعطيوهم لو بلي بيتي نومبر. إلا جينا في هذا لو سونس ولا في هذا لو سونس عندنا دو بوسيبيليتي اما غنمشيو هكا ولا غنجيو من لوهو. إلا جينا من التحت غيعطينا 1 2 3 4 5 6 يعني هاد لي سبستيتيون اللي عندنا هنا عندهم لي نومبر 2 et 4. إلا جينا من لو سونس لو دوزيام سونس 1 2 3 4 5 6 يعني غيكون عندنا 3 et 5. دونك غناخدو لو سونس 1. علاش لو سونس 1؟ لأن هذا كيعطينا شنو هو لا نيميروطاسيون اللي كيعطينا 2 4 لو سونس 1 ديال لو سبستيتيون il nous donne le numéro 2 et 4. Le sens inverse غيعطينا 3 et 5. Si on compare, on observe que les alkyles ont deux numérotations 2 4 et 3 5. Puisque 2 plus 4 كيعطيونا 6 et 3 plus 5 il nous donne 8, on choisit la numérotation la plus petite اللي هي 2 plus 4. هي هذه اللي غنشوزيوها. C'était la numérotation dans le sens 1. Ce nom est précédé des groupes alkyles placés sur la même chaîne par ordre alphabétique et on avance en élevant le L, le E final. يعني غتولي غناخدو لي زالكيل الالكيل اللي عندنا هو الميثيل هنا الميثيل غناخدو ميثيل هيكسان صافي لان عندنا غير الميثيل اللي عندنا هنا. L'ensemble est précédé du numéro des atomes de carbone qui le comportent. يعني هاد لا نيميروطاسيون التسميه ما بقاتش صحيحه لان نسينا لا نيميروطاسيون يعني غناخدو 2 ميثيل 4 ميثيل هيكسان. C'est plusieurs groupes substituants ils sont placés par ordre alphabétique sans le préfixe multiple. C'est à plusieurs fois le même groupe إلا عندي le même groupe بحال هذا عندي الميثيل مع الميثيل ما كندير جوج ميثيل 4 ميثيل لا هاد لا نومونكلاتور افلاس اشنو غنستعملو غنوليو نستعملو لا نيميروطاسيون ديال دي لان عندي جوج يعني غنوليو نديرو 2 4 دي ميثيل هيكسان هذه هي لا نومونكلاتور ديال هاد لاكان. En bref, on choisit la plus longue chaîne كنختارو لا شين اللي فيها بزاف ديال لي اتوم د كربون يكونوا انشيني ياك. من بعد كناخدو لو سونس دو فاسون ا كو لي جروب ميثيل ولا لي جروب لي سبستيتيون يكون عندهم لا بلو بوتي نيميروطاسيون. الى عندنا دي زالكيل اللي كيتعاودوا كنستعملوا هادو الى تعاود دو فوا كنديروا دي
إلا تعاود 3 فوا كنديرو تري، إلا تعاود 4 كنديرو تيترا. غناخدو دي زيكزامبل. Donnez les numéros du composé, les noms de composés organiques suivants. هادو كاملين غنديرو لهم la nomenclature. Pour cela, باش نديرو la nomenclature كنشوفو لي زونشينمون اللي عندنا. عندنا هاد لونشينمون فيه شحال من اتوم؟ 1 2 3 4 5، c'est-à-dire il contient 5 atomes. غنمشيو لونشينمون suivant. عندنا ان اوتر لونشينمون فيه uniquement 4 atomes. يعني هذا ما خدامش لان عندنا واحد فيه 5 atomes. غنمشيو لاوتر اونشينمون فيه 1 2 3 4. il n'est pas utilisable. c'est-à-dire كيبقى لينا هذا اللي فيه لو بلو غران نومبر ديال لي زونشينمون اللي هو 5 اتوم. بقى لينا دابا لونشينمون، درنا لونشينمون يعني غنشوفو لوردر دو نيميروطاسيون. هذا الا خدينا هذا لوردر دو نيميروطاسيون في هذا الصوص غيكون عندها هذا عنده 2، هذا عنده 3. اما إلا خدينا هاد لو سونس انفيرس غيولي عندنا هنا 3 اي 4، سيتادير غنختارو هذا اللي فيه 2 اي 3. وكنشوفو لوردر الفابيتيك. عندي هنا الايتيل، عندنا هنا الميتيل. الايتيل اي عنده البروبريتي سبق في لوردر الفابيتيك على الميتيل، يعني غنديرو 2 ايتيل 3 ميتيل بينتان. بالنسبه للدوزيام غنشوفو هاد لونشينمون فيه 4 اتوم، لونشينمون الاخر فيه 5 اتوم، ولونشينمون لو ديرني لونشينمون فيه 6 اتوم. سيتادير اون شوازيغا لونشينمون لو بلو لون. إلا شفتو هنا عندنا دو جروب ميتيل، يعني غيكون عندنا دي ميتيل. on observe ici le substitution diméthyl. إلا خدينا في لو سونس 1 عندنا 3 4، لو سونس انفيرس 3 4، c'est-à-dire la même numérotation. c'est-à-dire عندنا 3 4 ديميتيل بروبان. بالنسبة لهاد لا موليكول هادي هي بلي كومبليكي. عندنا هاد لونشينمون فيه 3 اتوم، لونشينمون الاخر فيه 4 اتوم، لونشينمون الاخر 5 اتوم، 7 اتوم et 6 atomes. C'est-à-dire on choisira le plus long اللي هو 7 atomes. وعندنا 3 ديال لي ميتيل لي سبستيتيون اللي هما الميتيل et 1 اللي هو الايتيل. صافي. ليتيل اي سابق على الميتيل في لوردر الفابيتيك، يعني غنديرو لوردر الكلاسمون 1 2 3، يعني غيكون 3 ميتيل كلاسمون. يعني إلا خدينا لو سونس البريمير هو هذا سميتو، والاخر غيكون 3 5 5 6. مشينا في هاد لوردر كيعطينا 3 3 2 3 3 5، يعني هاد 2 3 3 5، هذا غيعطيني 3 5 5 6. يعني غناخدو هذا اللي هو لو بلو بوتي، يعني غني 3 ايتيل 2 3 5 تريميتيل بي هيبتان 7 اللي هو لي هيبتان. Très bien. Nomenclature des alcanes cycliques. Les règles de nomenclature sont presque les mêmes, غير كنزيدو البريفيكس ديال السيكلو devant les enchaînements principaux qui constituent la chaîne principale. Le carbone numéro 1 est choisi de manière à minimiser les indices des substitutions. Exemple, مثلا هذه كنحاولوا ما يمكن ناخذوا هذا هو رقم 1 ولا هذا هو رقم 1. بويسك هذا الايتيل لو بلي لونغ غنعطيوها رقم 1 جوج 3، صافي غيولي 1 ايتيل 3 ميتيل بيوتان. بالنسبه للثانيه غيكون عندنا هذه الشيرمون، يعني غنبداو من هنا ونرجعوا للفوق. اذا غيكون 1 ايتيل 3 ميتيل بينتان. تري بيان. هذا لو ديرني شنو غتكون لا نومونكلاتور اللي هو الهكسان. عندنا الديميتيل، خدينا لا نومونكلاتور في هذا لوسونس ولا في هذا لوسونس، هذا رقم 1 ولا هذا رقم 1 سي لا ميم شوز. اذا غيكون 1 3 ديميتيل سيكلو هكسان. Les alcènes, ce sont des hydrocarbures éthyléniques ou non saturés. ما فيهمش لا ساتوراسيون، يعني كاينه une double liaison ou encore olefine. Pour formule générale, la formule générale ديالهم هي CN2 CNH2N. CNH2N.
Ils possèdent dans leur molécule une double liaison entre deux atomes de carbone. Il y a une double liaison entre les atomes de carbone. C'est une double liaison, mais les alcènes. Nomenclature. Les alcènes sont nommés à partir de nom d'alcane. Les alcanes. Le terme an, on le remplace par n. En indiquant قبل n كنديروا l'indication ديال هاد فين كاينه هاد لا دوبل ليزون بحال مثلا هذه 1 2 3 4 ولا 1 2 3 4 لا دوبل ليزون فين كاينه في 2 سواء جينا من هاد لوسونس ولا من هاد لوسونس سي توجور 2 اذا غيكون عندنا ولا هذا لا هذا صافي اذا هذا غيكون بوت جوج ان هذا 1 2 3 4 5 6 7 ولا 7 بحال سي لا ميم شوز. اذا غنحاولوا ممكن نعطيو سميتو كل واحد فيهم. اذا هذا شنو غيكون عندنا لا شين كربونيك لا لونغ هي هذه. اذا غيكون عندنا في 3 الميتين 3 ميتين بنتان كاينه فيه في لا دوزيام لا دوبليزون كاينه في لا دوزيام كربون 2 ان. هنا 6 ميتين هبتان. اذا الميتين كاين في 6 هيب جوج ان. اذا هنا الاولويه سميتو في النومنكلاتور كتكون على لا دوبل ليزون. كنحاولوا يمكن نعطيو لا دوبل ليزون لو بلو بوتي سميتو نومبر صغير بوسيبل ماشي بحال لو سبستيتيون. الا كاينه دوبل ليزون مع لو سبستيتيون كتكون الاولويه لا دوبل ليزون. لا ميم شوز هنا عندنا هنا دوبل ليزون. اذا غيكون هنا 2 3 ديميتيل هيكسان 1 ان. يعني انا غناخذ واحد هي هذه واحد والايتيل كاين هنا ثم الايتيل عاوتاني كاين هنا. انا غناخذ هذه هي لا بلي نوار اللي هي اون نوار. Les rouges, ce sont des substituts. Les alcènes, ce sont, par définition, ce sont des hydrocarbures acétyléniques ou non saturés. ont pour formule générale CnH2n-2. يعني فيهم واحد triple liaison. Ils possèdent dans leur molécule une triple liaison entre les atomes de carbone. La nomenclature كتكون بحال les alcènes غير كنغومبلاسيو n par YNE. دونك اكزومبل بحال مثلا هذا كيكون غناخدو لا بلي لونغ شين نحاولوا ما يمكن نعطيو لهاد لا تريبل ليزون لو بلو بوتي بوسيبل الرقم الصغير كاع. اذا هنا الا مشينا في هاد لوسونس غيكون عندها النيميرو 4. الا جينا من لوسونس غيكون عندها النيميرو 3. اذا غنعطيوها النيميرو 3. اذا لا نيميروطاسيون ديال لا ليزون هو الكربون الاول اللي جا في لا ليزون. هنا باغ اكزومبل الا جينا من هاد لا نيميروطاسيون هاد لوسونس غيكون هذا هو الكربون. لا نيميروطاسيون ديال هذا الكربون اللي غتاخذ لا ليزون. الا جينا في هاد لوسونس غتاخذ لا نيميروطاسيون ديال سو كربون صافي. اذا هذا سي لا ميم شوز. هنا تجمعوا عندنا الان مع الان. اذا كل وحده فيهم كنسينياليو لا بوزيسيون ديالها. زيت البيتين دو ان اكسيتيرا 4 ميتين سي صا. هذه هي لا نومنكلاتور ديال لي زالسين. Modification du squelette carbonique. Pourquoi on modifie le squelette carbonique? Les opérations de raffinage du pétrole consistent à transformer chimiquement leurs constituants. يعني كنصاوبوا سميتو كنترانسفيرميو لي كونستيتيون ديال هذيك الرافيناج اللي عندنا. بحال مثلا بغينا واحد الكومبوزي ما كاينش عندنا سيتادير خصنا نبدلو هذيك لا ستركتور اللي كتبرودوي باش نلقاو واحد ان اوتر élément اللي هو جديد اللي ما كاينش في الرافيناج. Ces modifications du molécule permet d'adapter une molécule en fonction de l'usage que l'on veut faire. Ceci s'effectue par des réactions chimiques. Comment ça se fait? Il suffit par un craquage. Il permet de raccourcir la squelette carbonée des hydrocarbures saturés. On porte à haute température l'hydrocarbure et sous l'action de l'agitation carbure les liaisons CC se brisent. يعني هذه الكراكاج كنهرسو بها واحد لا ليزون كربون كربون باش نصاوبو دو موليكول اللي هما صغار على هذوك اللي كانوا عندنا في ليطا انيسيال. On transforme les molécules lourdes en molécules légères de plus volatiles. هذا هو
كراكاج. بحال مثلا هنا عندنا هذا الكالو كنهرسو على جوج باش يصوب لينا واحد الالكال ليجي مع واحد لالسين كنقسمو على جوج تلك ان تيكالا بي بلس هادي موان بي بلس بي كتعطينا ان صافي. لو نومبر دي زاتوم ديدروجين سي لا ميم شوز تيبقى عندنا لو ميم نومبر. ولا كنستعملو لو غوفورماج. Le reformage permet de modifier profondément la squelette carbonée des hydrocarbures saturés. On porte à haute température les hydrocarbures et sous l'action de catalyseurs, des liaisons se brisent et autres se forment. يعني le reformage كنهرسو des liaisons hydrogène ولا des liaisons carbone-carbone, carbone-hydrogène باش نفورميو des autres molécules. L'exemple وكاين آخر méthode هي la polymérisation. La polymérisation, un polymère est un grand molécule appelé macromolécule. Résulte de la répétition d'un grand nombre de fois d'une petite unité appelée motif. يعني كناخدو واحد الموتيف مثلا واحد الموليكول اللي هي صغيره كنعاودوها بزاف ديال لي فوا باغ بوليميريزاسيون باش نصوبو هادوك لي بوليمير. لو كراكاج on va mettre en détail le craquage. كاين عندنا لي تيب ديال الكراكاج. كاين الكراكاج كاتاليتيك يعني كاين واحد الكاتاليزور باش نديرو هاد الكراكاج يعني باش نهرسو لا ليغيزون كربون se fait à l'aide d'un catalyseur. Le craquage se fait à l'aide d'un catalyseur dit à base de platine molybdène qui ont utilisé pour favoriser et accélérer ce type de réaction. يعني كنستعملوا البلاتين مع الموليبدان باش نديرو هاد لا رياكسيون ولا باش ناكسيليريوها. اكزومبل بحال مثلا هادي C20 H42 à l'aide de platine 500 درجة سلسيوس كتكون التيكان مع التيكين صافي لالسين مع الالكان. وكاين الكراكاج تيرميك يعني كنستعملو فيه غير لا طومبيراتور consiste à chauffer les molécules lourdes sous pression jusqu'à ce qu'elles fragmentent en molécules plus petites d'alcène. يعني كيتصاوبو عندنا دوز alcène à l'aide de la température. وكاين un autre craquage اللي هو hydrocraquage. En présence de l'hydrogène, une chaîne carbonée peut se briser et se forme alors deux alcanes plus ramifiés. نصوبو لي زالكان اللي هما plus ramifiés. يعني هذا كنزيدو عليه الهيدروجين في لا طومبيراتور كيعطينا دوز الكان ولكن واحد فيهم كيكون ramifié. في un substituant ولا plusieurs substituants. وكاينه لا vapocraquage. La vapocraquage en présence de l'eau ou la vapeur de l'eau sous une haute température laquelle peut atteindre 800 degrés Celsius, la chaîne carbonée peut se briser et se forme alors deux alcènes. وكيتكادو عندنا هنا deux alcènes. Voilà. كنديرو la vapeur plus la température et se forme deux alcènes plus l'hydrogène. ولا كتسمى يقدر نسميو هذه حتى هي l'hydrogénisation. Le reformage par ramification. يعني كنزيدو لي راميفيي ديال la molécule. Cette réaction dite aussi d'isomérisation permet d'améliorer l'indice d'octane de l'alcane linéaire en créant des alcanes ramifiés d'indice d'octane اللي هي la vitesse de combustion. يعني كنزيدو la vitesse de combustion les propriétés combustibles ديال هاد البرودوي اللي غنحصلو عليه. يعني الا كان عندنا واحد الالكان باغ اكزومبل اللي ما عندوش هذيك البوسيبيليتي انه يكون كومبوستيبل كنديروا ليه الغوفورماج كنبرودويو دي برودوي اللي هما كابابل باش يكون عندهم ان انديس دوكتان ولا لا بوسيبيليتي دو كومبوستيون. باغ اكزومبل هادي كنصوبو كنديروا غير لي زومير ديال هذا. يعني كتكون عندهم لي زومير هو باش كتكون عندهم لا ديفيرونس فقط في لا ستركتور مي كتكون عندهم la même formule brute, mais la formule semi-développée ou la développée qui est différente. Par cyclisation, il y a une ramification, il y a une cyclinisation. يعني كنرجعوا واحد الموليكول اللي هي linéaire كتولي cyclique. À partir d'un alcane linéaire, on obtient un alcane cyclique par élimination de l'hydrogène. Exemple,
هذه بحال عندنا باغ اكزومبل هاد لا موليكول كنحيدو ليها الهيدروجين وكنصاوبو واحد لا موليكول اللي هي سيكليك. Déshydrogénation. À partir d'un alcane linéaire, on obtient un alcène par élimination de l'hydrogène, rupture de la liaison CH. Exemple, dans le butane, كنحيدو له جوج ديال الهيدروجين كيتكون عندنا البوتين. Très bien. La polymérisation. Un polymère est une grande molécule appelée macromolécule, résulte de la répétition d'un grand nombre de fois d'une petite unité appelée motif. يعني كنلصقوا واحد النومبر ديال لي موتيف. باغ اكزومبل عندنا واحد لالسين هذا بوليميريزاسيون الفينيل كاينه هاد لا موليكول هاد الكلورو ايثين كنعاودوه بزاف ديال لي فوا ان فوا كيتعاود ان فوا باش تفورما عندنا البولي فينيل كلوريد. بحال مثلا البولي ايثيلين كيكون عندنا الايثيلين كنعاودوه ان فوا باش يتفورما عندنا البولي ايثيلين. بولي بروبيلين كيكون عندنا البروبيلين كنعاودوه ان فوا باغ لاديسيون باش يتفورما عندنا بولي ايثيلين. ولا بوليستيرين كيكون عندنا الستيرين هاد الموليكول ديال الستيرين كنعاودوها ان فوا باش يتفورما عندنا البوليستيرين. هذه هي لا بوليميريزاسيون. C'est-à-dire on additionne واحد الموتيف plusieurs fois n fois pour qu'on forme une molécule اللي هي géante اللي هي grande à l'aide ديال لا بوليميريزاسيون. هادو كتسموا لي مونومير هادو كيتسموا لي بوليمير. مونومير بوليمير صافي. يعني الا عندنا بحال هادي الكلورو ايثين كيتكون عندنا بولي فينيل كلورين PVC. الا عندنا ليثيلين كيتكون عندنا بولي ايثيلين. الا عندنا بروبيلين كيتكون عندنا بولي بروبيلين اكسيتيرا. بوليستيرين كيتكون عندنا بوليستيرين. Les groupes caractéristiques et la réactivité. Présentation. C'est une squelette carboné. شنو هما les caractéristiques؟ هما des squelettes carbonés radical hydrocarbonés sur lesquels est fixé une groupe caractéristique. L'atome ou groupe d'atomes qui caractérise une classe de composés organiques et qu'on détermine fondamentalement des propriétés physiques, la solubilité, le point de d'ébullition, le point de fusion et chimiquement la réactivité et l'isomérie de ce composé. يعني فاش كنزيدو دي موليكول باش نفورميو اون موليكول اللي كيكون عندهم دي كاركتيرستيك. فاش كيكونوا هاد لي موليكول هاد لي زاتوم في واحد لا موليكول هاد الكاركتيرستيك كتعاود في لي موليكول. باغ اكزومبل هادي عندنا فيها هاد الكاركتيرستيك COOH وكاين عندنا لا شين كربوني ولا كيكون عندنا هادي COOO. الوغ هادو كيتسموا لي غروبمون كاركتيرستيك. هاد لاشين هادي كتسمى لاشين كربوني راديكال هيدروكربوني. هاد الكربون كيتسمى لو كربون فونكسيونيل. Très bien. Exemple ديال لي زامين. Les amines dans lesquels on a plusieurs atomes de carbone sont directement liés à un atome d'azote. Il a un atome d'azote في واحد l'enchaînement carboné كنسميو les amines peuvent être considérés comme dérivants de l'ammoniac NH3 par la substitution progressive des trois atomes d'hydrogène par les chaînes carbone. هذا c'est un amine. On a une chaîne carbonée فيها reliée à l'azote كيتسمى هذا امين بريمير. فاش كيكون عندنا دو اتيون وعندنا ان سول اتوم ديدروجين كيتسمى امين سيكوندير. ان امين tertiaire c'est un amine dont l'azote n'est pas lié à aucun atome de l'hydrogène. C'est le nombre de groupements de carbone substituant d'azote qui indique la classe ديال l'amine. يا شحال عندهم من الكربون في substituant هو اللي كيحدد لنا la classe ديال l'amine. Parce qu'il y a de l'azote, il y a deux atomes d'hydrogène et un seul atome de carbone qui est le premier. Mais qu'il y a deux atomes de carbone et un seul atome d'hydrogène qui est le secondaire.
اللي كيكون lié à 3 atomes de carbone كنسميوه un amine tertiaire. La nomenclature ديال les amines. Concernant les amines primaires, si la fonction amine est en position terminale, يعني هذا كاين في الترمينال يعني كيكون amine primaire, on ajoute le suffixe amine au nom de l'alcane ou l'alcyne en supprimant le E final, donc le dérivé radical R. Si la fonction est au milieu de la chaîne, il faut alors indiquer sa position à l'aide d'un indice numérique entre tirés. Si plusieurs groupes NH sont présents, les numéros d'atomes de carbone qui en portent sont indiqués dans l'ordre croissant, séparés par virgule, l'ensemble étant mis entre tirés avant le préfixe multiplicatif précédant le suffixe amine. Exemple ديال امين بريمير ها هو زميل اللي هنا امين بريمير. هنا لونشينمون كاين في ليكستريميتي يعني سي با لابين باش بوغ انديكي لا بوزيسيون ديال هاد لامين. باغ اكزومبل هادي كاين في الميليو ديال لاشين، هادي كاين حتى هو عندنا دو زامين يعني غنسينياليو دي نقولو دي زامين امين. هنا كاين عندنا السين. dans la nomenclature ديال لا بروميير شين غنختارو هادي لا بلو لونغ اللي هي البروبان، اذا غيكون بروبان امين. هادي غيكون 1 2 3 4 يعني بوتان 2 امين، بوتان 2 امين. لا تروازيام عندنا 1 2 3 4 يعني عندنا البوتان وعندنا ديزامين. فين كاين واحد في جوج وكاين واحد في ثلاثة، ولا كاين واحد في جوج وفي ثلاثة غيكون بلوتان 2 3 ديامين. هنا عندنا 1 2 3 4 عندنا البوتين، وعندنا هنا l'amine في النيميرو. إذا la fonction amine alcène a la propriété على la fonction amine. Donc غيكون butène 3 amine. Les amines secondaires et tertiaires. Nomenclature. Ils sont considérés comme dérivants de l'amine primaire correspondant à la chaîne carbonée la plus longue. On fait précéder le nom de l'amine par celui ou le ceux des groupements alkyles qui n'appartiennent pas à la chaîne carbonée la plus longue, précédée de N, signifiant qu'elles sont liées à l'amine. Les substituants sont nommés par ordre alphabétique en laissant un espace entre eux. Le dernier est accolé au nom de la chaîne principale. S'il y a plusieurs fois même substituant, alors le préfixe multiplicatif adéquat est utilisé. Si deux substituants sont sur l'atome d'azote, alors le N est doublé. NN dit alkyle. Si un de deux n'est pas sur l'azote, alors on indique le numéro sera donné après le N. Donc, exemple, là, l'amine il est lié à deux radicales. On a un amine secondaire, amine tertiaire, amine tertiaire, amine secondaire, amine secondaire, amine tertiaire et diamine. La nomenclature de celle-là. إذا كنختاروا على الشيء لا بلو لونغ غنقولوا هنا عندنا واحد ان سول راديكال، إذا غنقولوا ان ميتيل سيتادير هاد الراديكال اللي هي على طون دو لازوت بروتان 2 امين، هنا لاشين كاينه جوج. هنا غنقولوا بروبان وعندنا هنا ميتيل واحد الميتيل اللي هي على طون دو لازوت، هنا يكون ان ميتيل بروبانامين. هذا عندنا 3 ولكن عندنا دي ميتيل صافي، غيكون عندنا ان دي ميتيل بروبانامين، ان
c'est-à-dire les amines, ils sont liés à l'azote. On a يكون عندنا NN ميثيل كاين الميثيل مع الإيثيل جوج فيه الميثيل بروبان واحد N. هذا السيكلو بنتان لما يكون N ميثيل سيكلو بنتان أمين سيكلو بنتان أمين N ميثيل سيكلو بنتان أمين. هذا غيكون NN إيثيل ميثيل سيكلو هيكسان أمين. الترنير فيها دي ميثيل ديامين غيكون بوتان دو تروا ديامين. كيف كسوا لو سونس اللي اخترناه هنا غيكون عندنا دو تروا واحد جوج ثلاثة زوج لا ميم شوز. Les alcools. On appelle l'alcool tout composé dont le groupement hydroxyle est la fonction principale. On distingue trois classes d'alcool. هذا كيتسمى alcool primaire, alcool secondaire et alcool tertiaire. كل واحد فيه هذا الكومبوزي OH هو la fonction principale كيتسمى l'alcool OH. Le reste, ce sont des radicaux carboniques. Le nombre de groupements carbone substituant du carbone fonctionnel et indique la classe de l'alcool. On a un radical un seul, c'est-à-dire alcool primaire. Le carbone fonctionnel, il est lié à un seul radical, c'est-à-dire alcool primaire. Il est lié à deux radicaux ici, c'est-à-dire alcool secondaire. Il est lié à trois radicaux, c'est-à-dire c'est un alcool tertiaire. La nomenclature des alcools, c'est la même chose pour les alcanes, sont nommés à partir du nom des hydrocarbures dont leur formule dérive, qui l'ont fait suivre la position du carbone fonctionnel puis de la terminaison ol. يعني كنمشيو للكربون فونكسيونيل فين كاين وكنعطيوه اول دو فاسون كو هاد اول هادي هاد الكربون فونكسيونيل نحاولوا ما يمكن توجور نعطيوه لو بلو بوتي نومبر بوسيبل. Exemple, CH3COH et l'alcool méthylique. Vous savez, c'est le méthylique ou le méthanol. Obtenu jadis par la distillation du bois, elle est très toxique. Et son absorption peut provoquer des cécité ou même la mort. هذا كيقدر يؤدي la mort اللي كيتسمى الميثانول. L'alcool de méthanol. كاين CH3CH2OH اللي هو l'éthanol est produit par la fermentation alcoolique de matière sucrée. On le trouve dans toutes les boissons alcooliques. هذاك اللي كنلقاوه في les alcools في les boissons alcooliques مثلا في المحيا ولا الفيرمونطاسيون كاملين ديال سميتو كتعطينا هذا الميثانول الايثانول الفيرمونطاسيون ديال لي فري. وكاين هذا اللي هو ديول l'éthanol 1,2, l'éthanol 1,2 diol était utilisé comme antigel dans les radiateurs d'automobile. هذاك اللي كنستعملو في الرادياتور ديال الطوموبيل هو سي ان الكول. Application. Nomme les alcools suivants. نعطيو la nomenclature ديال les alcools. Le premier alcool, on choisit la plus longue chaîne, غتكون هذه ولا هذه بحال سي لا ميم شوز دو فاصون غنعطيو له نيميروطاسيون باش نعطيو له هذا الكربون فونكسيونيل لو بلو بوتي نومبر بوسيبل. يعني غنمشيو من هنا سي 1 2 3 4 اذا غيكون بوتان دو اول لا كاين ميثيل كاين دو ميثيل بوتان دو اول دو ميثيل بوتان دو اول. C'est un alcool tertiaire. Il y en a trois ramifications. Voilà. L'enchaînement de la plus longue chaîne. 1, 2, 3, 4, 5. Là, 1, 2,
3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. صافي كاينه بحال هادشي اللي اختارينها غتكون لا ميم. سي ميو باش نختاروا هاد لاشين هادي باش نحيدو علينا هاد لي زو بروبان اللي باقي ما غتقراوش. الا قلنا النومنكلاتير ديالو راه باينه غنقولو هذا كيتسمى الا استعملنا هذا كومراتيكال كيتسمى ايزو بروبان. هذا كامل كيتسمى ايزو بروبان، ولكن غنحاولوا الامكان نتفاداوه في هاد الماشين في هاد النومنكلاتير. غناخدو 1 2 1 2. هذا سي الكول سيكوندير لان عنده دو راميفيكاسيون جوج ديال لي كربون. هنا عندنا الهيدروجين لان 1 2 5 6 ديال الكون 1 2 3 4 5. وعندنا الميثيل في 3 وعندنا الايثيل في 4. عندنا الايثيل في 3 6 ديال 3 ايثيل 4 ميثيل اشنو بنتانول بنتان جوج اول 3 ايثيل 4 ميثيل بنتان جوج اول ولا كيتسمى 3 ايزوبروبيل بنتان. الا خدينا هذه ديال الشين غيكون هذا ايزوبروبيل. سي ان الكول سيكوندير جديد. هذا كيكون الكول بريمير لان عندي اون سول راميفيكاسيون. اذا غيكون 3 ميثيل هذا الميثيل بنتان اول لان الكربون فونكسيونيل هو النيميرو 1 سي با لا بين دو سينيالي لو 1. اذا كانت هنا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه كنسينياليوها، ولكن اذا كان 1 ما كنقولوش اول. هنا بنتانول ديريكتوم الكول بريمير. هذا فيه جوج ديال لي اول يعني دي اول غيكون 1 2 3 4 5 6 كربون وهي الهكسان. وناخدو لا نيميروطاسيون هذه الا خدينا هنا 3 وجينا هنا 2 3 4 هنا غتكون 3 5. هنا غناخدو هذه غتكون هكسان 2 4 ديال غتكون سيكوندير لأنه لي كربون كاملين هنا إلا شفتهم عندو دو راميفيكاسيون. Les aldéhydes et les cétones. Les fonctions aldéhydes et cétones ont fait le même groupe fonctionnel, mais différent par l'environnement de ce groupement. هذا الكربون الكربونيل كيكون فيهم بجوج لي سيتون و لي زالديهيد. لا ديفيرونس فين كاينه بالنسبه لي زالديهيد كيكون عندنا ان راديكال بلس ليدروجين. بالنسبه لي سيتون هنا ار يقدر يكون الهيدروجين ولا انالكين. الا كان الهيدروجين راه كيبقى دائما سيتان الديهيد. بالنسبه للاخر كاين ار بريم هذا خصوش يكون هيدروجين جامي باش يكون ان سيتون. يعني ار بريم سو سون دي الكيل ديفيرون دو ليدروجين. لو ديفيرونس انتر هادو كاملين فيهم الجروب كربونيل. صافي الا كان فيه الهيدروجين سي كومبورت ان هيدروجين كيقول لنا عندنا الديهيد. الا ما عندناش كاع الهيدروجين كيقول لنا عندنا ان سيتون. Les cétones pourraient donc être considérés comme des aldéhydes secondaires. La nomenclature des aldéhydes. Les aldéhydes nomment à partir de noms de l'hydrocarbure dont la formule dérive qui l'on suive de la terminaison al. بحال هذوك لي زالكول غير كنبدلو اول بال. صافي la nomenclature ديال هادو les cétones sont nommés à partir de l'hydrocarbure dont leur formule dérive qui en suivent de la position de carbone fonctionnel. هنا ويس كاين عندنا ديزالكيل يعني خصنا نديرو دائما لا سينياليزاسيون في كاين عندنا هذا وكنتبعوه بأون. سيتون ال بالنسبه للزالديهيد الكول اون يعني لا تيرمينيزون هذه اللي كناخذوها في الغالب الديهيد ال. غير بالنسبه لهادو لي زالكول كناخذو بالنسبه لي زالكول اون هادي اون. بالنسبه للزالديهيد كناخذو ال. بالنسبه للسيتون اون. انا نومنكلاتور ديال هادو ابليكاسيون. بالنسبه لهادو كاين عندنا هنا
l'hydrogène, c'est-à-dire c'est un aldéhyde. وكنشوفوا هذا l'enchaînement ديميثيل جوج ثلاثة ديميثيل بنتانال. هذا كنشوفوا عندنا الإيثيل وكان 5 إيثيل بنتيل 7 أل. إذا دائما هذه كتاخد رقم واحد لأن عندها اسبقية على الألديد على الفونكسيون ألديد. بالنسبة للسيتون عندنا 4 سيتون 3. هنا جروب الكيل، هنا جروب الكيل اللي دايرين بأو، هنا الجروب الكيل اللي دايرين بأو، c'est-à-dire c'est un cétone. بالنسبة للبريمير هو البيوتانون، الدوزيام سي 4 إيثيل سيكلوهيكسين لأن فيه دوبل ليزون 3 أون. هذا لا ميم شوز كنختارو لا بلي لونغ شين يعني 4 إيثيل هيكسان 3 أون. Les acides carboxyliques. Les acides organiques ou carboxyliques ont pour groupement fonctionnel, donc un groupe fonctionnel, fonction acide carboxyle. La base conjuguée est un ion. يعني إلا مشى ليه العدد الهيدروجين كيتحول لواحد الإيون كيتسمى كاربوكسيل. الإيون كاربوكسيل. وكنقولوا ليه وات. Nomenclature. Les acides carboxyles se nomment en suivant le nom de l'hydrocarbure correspondant par la terminaison oui, en plaçant à la tête de mol acide. La nomenclature se fait toujours à partir de carbone fonctionnel. لأنه هذا كيكون دائما في الاكستريميتي ما يكونش يكون في الوسط ديال لاشين كربون. ابليكاسيون عندنا هذا غيكون 1 2 3 4 بيتان اسيد بوتانويك. هذا اسيد بوتانويك. هذا لونشينمون هذا غنختارو لا بلي لونغ شين 1 2 3 4 5 6. دار الهكسان. إذا كاين ليميتيل فيه الإيثيل في 3 وكاين ليميتيل في 5. إذا أسيد 5 إيثيل 3 إيثيل 5 ميثيل هكسانويك. لا ميم شوز عندنا الميثيل لا بلي لونغ شين هي هادي كاين ليميتيل في 3. إذا أسيد 3 إيثيل بنتانويك. Les composés halogéniques. Les dérivés halogéniques résultent du remplacement d'un ou plusieurs atomes d'hydrogène d'un hydrocarbure par un halogène, chlore ou l'alvorone, l'iode, et plus rarement le fluor. Leur groupe fonctionnel est donc voilà, quand on remplace l'hydrogène, un halogène, il est le chlore ou l'alvorone ou l'iode. La nomenclature. Les composés halogéniques désignent par le nom de l'hydrocarbure correspondant précisément le préfixe précédé par le préfixe chloro, la bromo, la iodo, au fluor, et indication de la position de l'halogène. إلا عندنا بزاف جوج ولا ثلاثة كنقولو دي ولا تري إكسيتيرا. إكزومبل هذا غنقولو كلورو إيثان. سولوينا هذا عندنا بوتين كلورو بوتين. البوتين كاين في 3. عندنا البرومو كيكون نميرو 1. دي كلورو ثنتين واحد. هذا لا بلو لونغ هو هادشي لا بلو لونغ والبي سابقة على السي. إذا غيكون هنا 1 برومو 3 كلورو بيوتان. Oxydation des alcools. كاينه l'oxydation totale هي اللي هي لا combustion. Donc l'équation هي هادي. Par exemple combustion ديال البوتانول سميتو كيعطينا CO2 مع H2O. وكاينه l'oxydation ménagère. On parle d'oxydation ménagère s'il n'y a pas modification de la chaîne carbonée de la molécule. يعني ما كتموديفياش لي كربون. ما كنعرفوش النمبر ديال لي كربون كيبقى النمبر ديال الموليكول غير الهيدروجين اللي كيتموديفيا. Importance de la classe de l'alcool. L'oxydation des alcools peut se faire avec des faux de réactifs ou avec excès d'oxydants. La classe d'un alcool peut déterminer à partir de l'étude de l'oxydation. يعني يما استعملنا ان ديفو ديال الالكول ولا كنديرو ان اكسترا دالكول. انا مثلا هادي l'oxydation ديال ان الكول بريمير كتعطينا اناليز. Si nous avons un défaut d'alcool, alors
l'aldéhyde qui se constitue se transforme en acide carboxylique. إلا كان عندنا هذا الألكول، إلا عندنا أن ألكول تيرسيير كيعطينا أن سيكوندير كيعطينا أن سيتون. ألكول بريمير كيعطينا ألديهيد مع أسيد كاربوكسيليك. Alcool secondaire, il nous donne un cétone. Pour l'oxydation ménagère d'un alcool tertiaire est impossible car il n'a pas d'atome d'hydrogène sur le carbone porteur de fonction. هذا ما كيكونش عنده الهيدروجين اللي غيتأكسيدا. Donc, oxydation ménagère d'un alcool primaire. Oxydation limitée, c'est-à-dire اللي ما عندناش اونكسي سميتو l'alcool. L'alcool s'oxyde en aldéhyde. La réaction d'oxydation se fait entre deux couples, aldéhyde, alcool, et un autre couple. L'équation d'oxydation de l'éthanol, par exemple, à l'aide de permanganate, l'aldéhyde مع l'alcool, l'aldéhyde et l'alcool. Il y a l'équation, demi-équation de l'oxydoréduction de le permanganate, la demi-équation d'oxydation de l'alcool, elle nous donne l'équation qui est formée de l'aldéhyde. Oxydation totale. إلا كاين توتال c'est-à-dire هذا كيخضع للأكسيداسيون. l'équation d'oxydation de l'éthanol par l'ion de permanganate. donc كيوقع البرمانغانات وكيعطينا لاسيد كاربوكسيليك. oxydation ménagère d'un alcool secondaire كيعطينا un cétone. dans l'équation d'oxydation de propane 2 par l'ion de permanganate selon les demi-équations au moins les demi-équations وكيعطينا هذا toujours كيعطينا le citron. Étude pratique. Il a un alcool qu'on ne sait pas sa classe. On peut déterminer la classe de l'alcool à l'aide de quoi? La classe de l'alcool en lui ajoutant, on prend comme oxydant l'ion de permanganate, coloration violet. On ajoute cette solution sur l'alcool. La coloration à l'alcool. On observe que sa couleur ça change en violet. À l'instant, sa couleur change, c'est-à-dire si après la réaction la solution est colorée, alors l'alcool est de départ était primaire ou secondaire. Il y a la réaction. S'il n'y a pas de réaction, c'est-à-dire que l'alcool est un alcool tertiaire. Il n'y a pas de transformation sur l'alcool. Quand on a avec l'alcool, les oxydants, on ajoute le DNPH. Si elles sont toujours, on change la couleur jaune, l'apparition de le produit présente en groupe. يعني إلا كان إلا زدنا عليه ال DNPH يعني عندنا هنا الجروب كربوني l'aldéhyde ولا السيتون. On doit effectuer un test pour conclure la nature du produit. يعني هذا كنزيدو عليه عاوتاني نرجعو لا تيست دو فيلمين. On observe que كيتفورمو عندنا دو واحد كيكون فيه un dépôt. Si le test de réactif du fialine est posé apparition d'un précipité rouge brique, qui contient un rouge brique, et en fait un aldéhyde, donc l'alcool est oxydé et primaire. Et là, avec l'alcool, l'oxydant, le fialine, on transforme un rouge brique, et avec l'alcool c'est primaire. Et là, on a la couleur bleue, c'est-à-dire si la solution de fialine n'a pas interagi, l'alcool du départ était secondaire. يقدر يتفورم عندنا un composé اللي هو الكحول, c'est-à-dire un acide carboxylique. يمكن نعرفوا la nature ديالو à l'aide de pH. Déshydrogénation. La réaction est analogique à l'oxydation quand à son résultat consiste en départ l'hydrogène de groupe fonctionnant selon le schéma. يعني l'hydrogénation يعني كنحيدوا الهيدروجين من لا موليكول. الا حيدنا الهيدروجين هنا ها واحد الهيدروجين ها واحد الهيدروجين كترد هذه كتولي double liaison plus l'hydrogène. Ce départ d'hydrogène se produit si on fait passer la vapeur de l'alcool vers 300 degrés sur le cuivre. هذه كتوقع
allez, de cuivre. L'alcool primaire se transforme en aldéhyde. يعني إلا كان عندنا هنا HR يعني غيبقى واحد H وواحد R يعني غيتفورم عندنا الديهيد بحال هادي RCH2OH غيمشي واحد H مع OH غيتفورم عندنا RO سيتادير غيتفورم عندنا انالديهيد هنا غيكون عندنا واحد H. Les alcools secondaires se transforment en cétone يعني إلا حيدنا هادو حيدنا ليهم OH كيبقى لينا هنا ROH analdéhyde. L'alcool tertiaire non pas hydrogéné mais elle peut s'hydrater pour se transformer en alcène sous l'effet de l'oxyde d'aluminium. يعني لازم l'oxyde d'aluminium l'alcool tertiaire كيتفورم عندنا ان alcène mais à 350 degrés Celsius. Merci pour votre attention. C'est